Мендвт, күндтә үүрмүд, ода эндрк күүндвртән нииднәһә 2024-гч җил мини доладгч дегтрм барас һарла. «Җирһлин җисән» гиһәд, «Движение времени». Ода эн дегтр 2023-гч җил 7 җилин өөнд нерәдгдсн болҗана. Тегәд эн дегтртм шүлгүдин хураңһу, һурвн тос үлгүрмүд орсн болҗана. Дәкәд бичкн-бичкн келврмүд. Ода мана баһчуд хальмг келәрн соньмсад, келән дасхтха, хальмг келәрн умштха гиһәд, даңгин би хальмг келәрн бичәд дегтрмүдән һарһдв. Ода эн дегтрәсн 70 җилин насндан нерәдсн иим нег шүлг тадна оньгт умшҗ өгнәв. 70 насна эргәс давсн җилмүдән шалһнав, даңшата тегшән мөрдҗ, даңдл уга җирһләв. Наласн өргн теегтән насан эдлҗ өсләв, өвкнрин ясн орсн өргн теегән магтнав. Ээҗм җөөлн альхарн эңкрлҗ бийм таалла, аавин һанзин утан аһарт үнрнь каңкнла. Тоһрудыг уйдсн дууһарнь теңгрт харҗ үүсшәләв, җиврин дайлсн аюһар җилмүдм дахлҗ нислдв. Давсн җилмүдм давхргдв, 70-на хаалһар җислдв, зовлң уга җирһләв, заңсн талан темцләв. Ардм үлдсн җилмүдм арһсна утаһар цолнргдв, өмнм өөрдсн насм өрүлни маңһарар мануртв. Давсн хуриг занчар дайлвчн хәрү эргдго, деедс заясн хевиг дәкнәс җирһҗ болдго. Ода күн гисн, күн гидг юмнд теңгр бурхн наснан, җирһлин туршин нег нас заядг болҗана. Тегәд ода эн теңгр бурхн заясн җирһлиг сәәнәр җирһҗ, әср андн йовдл һарһлгон җирһх кергтә.